Ydych chi'n meddwl am bysgod fel bwyd nadoligaidd? Wel, mae yna ddigon o syniadau newydd ar dolig Dudley ar y 45 o Rhagfyr, ond dwi wedi bod yn edrych yn yr archif ac wedi dod ar draws y seit bach anarferol iawn fel cwrs cyntaf. Dyma starter arall y gallwch chi baratoi o flaen llaw. Taflwch dalp go dda o gaws hufen meddal ar ben hufen digiro. Ychwanegwch binched o halen a ffibr, sydd hanner lemon, a'i cymysgu'n dda. Torwch ddail basil ffres yn fan a'i harllwys ar ben yr hufen. Ar ddarn o glingffilm, gosodwch dyfellu o samwn difygu yn daclus. Yna, teinwch y caws ar eu pennau nhw. Adeiladwch resed o gorgymychiad ffres, darnau o bibir coch wedi rhostio, a stribed o samwn wedi bobi neu botio. Pinched o bibir di, a plygwch y cyfan yn ofalus a'i rolio'n dyn. Gadewch iddo sefyll yn yr oergell dros nos, a'i dorri'n ddarnau braf pan bych chi'n barod i'n bledda. Cofiwch wylio dolig Dudley nos Fercher y 45 o Rhagfyr am 9 o'r gloch ar S4C ag S4C Click.